Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 leh 9 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh yuˬ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve chiˇ mvuh bon lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chiˇ mvuh bon lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ suhˉ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi a yeˇ uiˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ suh taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ hui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ suh taˍ ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ geh chaw awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ geh nyi ma teˇ chi tiˉ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ laˇ k'o k'o maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ chehˇ tuˬ, oˉ k'oˍ peu chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ ပုံစံ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇ suhˉ lo jiˇ loꞈ leh bon lawˬ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh chiˇ mvuh ve bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ peuˬ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ maˇ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ chi aˬ ma le, praise and worship tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a mehˍ k'a chiˇ mvuh peuˬ htaˇ aˬ ma te le leh ngaˬ hui tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ tanˇ sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve chi htaꞈ praise tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ k'o, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ geh ngaˬ hui chaw aˬ ma te le, worship k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ, a shu htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi peˬ la pa la chehˇ ve, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ praise and worship k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo a season teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, praise and worship chi awˬ hk'a leh aˬ ma pa taw g'a te ve le. A yeˇ uiˍ a laˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi shaˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htawˇ kaꞈ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်း le maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်းအားဖြင့် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း, praise and worship le, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a mawˬ ve internet hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve, social media hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, praise and worship te ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ နှစ်ခြင်း lehˬ neˇ chiˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo praise and worship te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te cawˇ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a kaˇ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve te liˇ te hk'aˇ bon lo oˉ k'oˍ peu ve chiˇ mvuh ve leh, hawˍ daꞈ ve laˇ maˇ hawˍ daꞈ ve laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh kehˬ leh nyi mawˬ leh feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui praise and worship te ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon sheh k'ai paˍ taꞈ kaꞈ taˍ leh, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon lehˬ le, shu nyi leh daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ g'a ve hiˉ yuˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve praise k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve k'o chiˇ mvuh ve kaꞈ cawˬ ve, k'aˇ mvuh hkawˇ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, praise k'oˆ ve chaw k'aˇ mvuh hkawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Worship k'oˆ ve chaw liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ pawˇ daꞈ taˍ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Word k'oˆ ve chaw hk'aˬ leh awˬ hpfuhˇ le, temple. Hk'aw k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu hpehꞈ ve le. Ngaˬ awˬ to laˇ, nawˬ awˬ to laˇ, jawˇmawˇ laˇ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ, maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, praise and worship k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ cawˇ ve awˬ hpfuhˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a taw iˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a muiˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Mawˇ htoꞈ g'awˬ k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a chiˇ mvuh ve, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ teˇ chi pun tanˇ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ a shu htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ sheˉ kaꞈ maˇ paˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, liꞈ hkawˇ lehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ maˇ k'a jaw ve teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ le. Liꞈ hkawˇ k'a jaw ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'a puiˉ kaꞈ k'a puiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le lehˬ liꞈ hkawˇ k'a jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ leh caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ g'a leh yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ hpehꞈ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ lehˬ ceˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve awˬ ceuˬ leh, htiˇ yaˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ leh, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a le k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve ceˇ. Nyi ma hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ mawꞈ k'aw yaw tawˆ maˇ g'a tawˇ hkawˇ chi le. Tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ liꞈ hkawˇ chaw te laˇ g'a ve ceˇ k'o le. Ngaˬ nyi ma hk'aw meh hk'aˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve le. Ha lehˬ chehˇ ve laˇ, dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi a le. Liꞈ hkawˇ chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ tan te leh hpeuꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi neˇ htaˇ kaˇ jaw ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Kaˇ peuˇ kaˇ lawn ehˉ teˇ maˬ liꞈ hkawˇ chaw hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e caw caw daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ nehˬ chaw haˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ piˇ haˆ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ jaˇ. Yaˇ nehˬ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'oˆ haˆ kawˆ jaˇ. Hk'e te leh yawˇ chaw aˬ ma te le k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a mvuh liꞈ le. Nyi ha k'aw chi awˬ, chi ve htaꞈ k'a ve ceˇ k'oˆ le. K'a mvuh liꞈ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ leh nawˬ ve yoˬ k'oˆ le le, nawˬ ve hk'aw ngaˬ ka Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ hto laˬ k'oˆ leh le. K'a muiˬ hkawˇ chi chi yaˇ miˇ haˉ pa lo teˇ hkui teˇ hkui cawˬ paˇ k'ai oˇ paˇ cawˬ te leh, hk'e tiˉ k'a chehˇ ce k'oˆ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ haˉ chi kaꞈ aˬ ma k'awꞈ k'a piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ a lo hpehꞈ piˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'a ce k'oˆ le. Awˬ tehˬ k'o yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve law ce k'oˆ le. Chi te leh yawˇ nyi aˉ chaw k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a pfuhˍ daꞈ ve ce. Hk'e te leh yawˇ nyi aˉ chaw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ k'ai ve. Chi ve hk'aw ngaˬ hui nyi k'o, kanˇ puiˉ kanˇ lo ehˉ chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le le te leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ chi ve chaw chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le hpeuꞈ maw piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi ve hk'aˬ hk'e taw taw a iˉ uiˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn leh caˉ daꞈ ve liꞈ hpu taw 50 taw hpaˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e lo hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ hui dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o, ca paˍ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve le. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ lo kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suh k'o, yawˇ hui aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hui nyi ma hk'aw lo hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve le. Chaw kaˬ lo suh ve teˇ yanˇ htaˇ tuˍ hpfuh kaꞈ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ te piˇ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ sheh ponˬ piˇ ve, canˇ baˬ ve laꞈ sheh awˬ hawˉ lo yawˇ hui g'a ponˬ taˍ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ gaˇ jaˇ le, hpeuꞈ tawˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, aˬ ma ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui hpeuꞈ tawˆ la ve le. Nyi ma hk'aw lo faˉ taˍ maˇ g'a-oˬ, yuˬ keu taˍ maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui lehˬ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ le, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui la ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Shaˉ g'awˬ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ le, shiˍ puiˉ ve uˉ nuˬ nehˆ le, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ leh awˬ hkawˇ hpehˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui tawˆ la ve noꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ noꞈ mehˆ awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw shiˍ puiˉ ve uˉ nuˬ nehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw hk'a leh g'a na leh, shaˉ g'awˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve nyi ma, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha htaˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ hkanˍ caˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ-ehˍ te leh le, awˬ vuiˬ peuˬ pawehˇ te leh le, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ lawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh hkawˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha chi meh, hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui praise and worship te a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ emotion, hkanˍ caˇ puiˉ ve nyi ma le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh nyi mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve le, aˬ ma g'a hpfuhˇ chehˇ ve le le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ lawn chi aˬ ma le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ cuˬ hk'e le g'a hawꞈ daꞈ piˇ ve, mvuh ve nehˬ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ ce. Chi ve nyiˇ maˬ peuˬ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ ma le, nyi ma le, nyi ma a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ leh, hpeuꞈ maw ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ pon lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ tawˆ la ve G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh te tuˬ awˬ pon lehˬ, ဆုံးဖြတ်ချက် lehˬ, teˇ maˬ chaˆ g'a ve chi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve leh ပန်းတိုင် dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'e leh naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ k'ai leh, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ pa taw leh shiˍ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ pa la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ, chaw yaˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hoˆ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ ma yehˬ miˉ hpiˍ htaꞈ hpaw laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, a shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ hk'e le, daꞈ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, နွေးထွေးမှု le, နွေးထွေးမှု leh လွတ်လပ်မှု maˇ hkawˇ maˇ yaw tehꞈ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ hkawˇ maˇ yehˇ k'o a ciˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. နွေးထွေးမှု le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ လွတ်လပ်မှု hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ hk'e leh, hpehˇ tsuhꞈ taˍ laˇ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh ngaˬ hui hpeuꞈ mawˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi lehˬ လွတ်လပ်မှု hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve cawˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ve ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ tsuhˇ taˍ ve tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ daꞈ yaˇ hteˇ leh ngaˬ hui caˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawehˬ cawehˬ le, mawꞈ k'aw hpaw leh le, mawꞈ k'aw ngaˉ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ nyi shaˉ leh yaꞈ k'aw ma laˇ ve, ga laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui လွတ်လပ် ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ chiˉ le, စည်းကမ်း maˇ cawehˬ cawehˬ te leh te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ pon yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a k'oˆ ve dawˇ cheˆ g'a ve dawˇ hk'aˇ tawˆ la ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Well resolution le, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˇ mawˬ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ bon chi ma ma g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon kanˉ chi teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ k'oˆ leh dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo praise and worship htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve peuˬ leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ chehˇ ve teˇ geh, G'uiˬsha mvuhˇ shawˉ lo hpeuꞈ tawˆ peuˬ maˍ chehˇ ve teˇ geh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh te tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ nyiˇ hkoˇ pehˬ k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Iˉsaˍyaˆ, Aˍmoˆ, Hawˉsheˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Shaˍkehˇ lehˬ, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ e leh, jawˇmawˇ leh hteˇ taˆ, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ lehˬ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve chaw hk'e lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ a loˍ maˇ ca. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha leh tawˇ yaw daꞈ ve chi lehˬ, teˇ nyi le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ lehˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'euˆ pfuhˍ leh lehˬ, yawˇ geh lo tawˍ laꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'awꞈ maˬ hk'a gaˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e te tawˇ daꞈ kehˬ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chiˇ nyi tuˬ awˬ pon maˇ kuiˬ. Yawˇ hui ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ tawˍ laꞈ k'oˆ k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ tawˍ laꞈ k'oˆ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te tawˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi mawˬ la ve le. Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law le. Chaꞈ chiˇ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la ve, ngaˬ hui mehˆ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law. Maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve, chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui ve hkanˍ caˇ ve nyi ma chi hk'a peu-eˬ cawˬ k'ai leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ tawˆ la ve le. Maˍ haˍ jaˇ ve, naˍ paw cawˬ kaꞈ maˇ kaˇ puiˉ ve, mehˆ shiˍ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve le, mawꞈ k'aw cawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kanˉ chi ve htaꞈ hk'a shuˍ te tuˬ ve le. G'uiˬsha na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ lehˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ leh meuˇ ve bon, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve bon lo oˉ k'oˍ peuˬ ve ce, G'uiˬsha ve kanˉ haˍ jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ a shu htaꞈ ngaˬ g'a tcuh peuˬ tuˬ le. G'uiˬsha na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Commitment te taˍ ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lo oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'a kaˇ k'ai peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ chaw kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ hkawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ veuˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a k'ai ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai taˉ peuˬ le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, chi htaꞈ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le ceh maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. K'awꞈ caˇ leh aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ hui g'a k'ai k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baˆ awˇ ha awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o, ngaˬ hui chiˇ maˇ g'a, te k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ law yuˬ leh, lehˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ shiˉ le le G'uiˬsha htaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chiˇ mvuh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.